que históricamente la región peninsular se logra su independencia total en el siglo XV, pero ya en el siglo XIII el Reino de Castilla había oficializado el castellano como lengua oficial de su reino. También debemos decir de que posteriormente toda la zona peninsular se va a conocer como España, el nombre del país del cual actualmente conocemos. España tiene su raíz etimológica en Hispania. Hispania fue el nombre que le dieron los romanos a su llegada a esta península, en referencia a la abundancia de conejos silvestres que había en la zona. El castellano. El castellano propiamente dicho, o el español ya en sentido estricto, vendría a ser una lengua romance. ¿Y por qué se dice que el castellano o el español es una lengua romance? Porque ésta tiene su origen en el latín vulgar, así como también otros idiomas muy conocidos al nivel mundial, como el italiano, el rumano, el francés, el español, el portugués, el gallego principalmente. Tenemos también el catalán, que se habla en la zona de Cataluña, en la región de Cataluña, en España. Las lenguas romances también van a ser conocidas como lenguas neolatinas o lenguas de origen o procedencia latina. Vamos a ver algunos detalles más. Por ejemplo, el árabe ha prestado en el origen del castellano algunas palabras que comúnmente usamos nosotros, como por ejemplo aceituna, aceite, azúcar, arrecife, alcachofa, alianza, alhaja, imán, jabalí, etc. En ese sentido podemos decir o hablar de arabismos, porque las palabras castellanizadas tienen su origen en el árabe. En este caso las palabras que ya se mencionó y que también está en la separata que se les está enviando. Aparte del arabismo, nosotros podemos decir que la riqueza de nuestro idioma se debe a que éste se ha servido de las palabras prestadas de otros idiomas, ¿no? Y que, por ejemplo, en el caso del idioma alemán, las palabras de origen alemán castellanizadas se conoce como germanismo. Las palabras de origen italiano que están castellanizadas se les conoce como italianismo. Las palabras que son de procedencia francesa se les conoce como galicismo. Las palabras castellanas que son de procedencia americana, o en este caso de lenguas nativas americanas, se les conocen como americanismo. Vamos a ver en orden algunas de ellas. El germanismo. Por ejemplo, del germanismo del idioma alemán se tiene la palabra acordeón, agógica, álbum, etc. De la lengua francesa tenemos, por ejemplo, afiche, que quiere decir cartel. Ya estamos hablando de un galicismo propiamente dicho. Tenemos ballet, ¿no?
tenemos Batista, tenemos chofer, tenemos chef, tenemos boulevard, por ejemplo, etc. Tenemos americanismos. Como habíamos dicho, los americanismos son palabras de origen de lenguas nativas de América, como el quechua, el aymara, el náhuatl, que se habla en la zona de Centroamérica hasta México, entre otros idiomas. Por ejemplo, tenemos aguacate. Aguacate, nosotros sabemos que hace referencia o no es otra cosa que la palta. Tenemos ají, ¿no? Que es de origen taíno, como se ve en la separata. Tenemos, por ejemplo, cacao, que nos hace referencia, pues, a la planta, ¿no? Que fue muy valorada en México, en el antiguo México, y que era, pues, y que cuyo proceso o cuya bebida era, pues, considerada una bebida de los dioses. Tenemos, por ejemplo, cacique, ¿no? Tenemos la palabra caimán. Tenemos también, por ejemplo, la palabra llama, que es de origen altiplánico, es decir, también de origen aymara. Tenemos la palabra cancha, de origen quechua. Tenemos la palabra marca, de origen quechua. Tenemos la palabra queco, de origen quechua, etc. Tenemos otras palabras también, ¿no? Como caucho, que es de origen quechua. O sea, la riqueza de nuestro idioma tiene que ver con la combinación también, por un lado, aparte del desarrollo del latín, ¿no? Que devino, pues, en su evolución como castellano, aparte también las prestaciones o el préstamo de palabras que han hecho otros idiomas y que se sigue dando hoy en día, ¿no? Por ejemplo, podemos hablar de anglicismos, ¿no? Que son palabras castellanizadas de procedencia inglesa. Así también podemos hablar de otras o de otros idiomas que han ido prestando a lo largo del tiempo palabras que han ido enriqueciendo nuestro idioma.